did it! Alright, thank you. Blah blah blah. Kuule, võta päringus vesti siis. Kui siit saab uue nuia ka. Võtta, mulle kadus ära map ära. Ah, siin. Sellega tuleb uuesti rääkida. Okay, ready to go out there again? Ta või mõtan ka vesti saa siis siin jooksin niisama ringi. Yeah. Oota, oota mind ka. Oota, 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 oota. Tavai, teeme selle kasti. See on see lifeguardi kasti vist. See on lifeguardi. Võtaks selle kummi madratsi ja peksaks kõik surnuks. Oi, siin on nagu nii. Oh. Siin on mingi nails. Mida siis teed siin? See on jogu, võtta. Mis on jogu? Kas sa tappis sinna, tee muksa? Wow, wow, mis sa hääled? Zombi tahtsid teist zombid kätte. Oh, kuule ma sain mingi kööginoa. Väga aeg, ma võtsin mingi kööginoa talt, aga ma ei saa seda valida. Mul on mingisugused puidus nuia tasemel. See on võtta, ära võtta seda, see on see, mis mina ta sisse viskan. Sa ei saa nii jalgunud. Jalgun, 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 jalgun. Jalgun ka perse pigem. Jalgun perse. Miks on need auto alle? Nägid! Päris nägeks. Ma edasin. Siit saate maaga. Oo, muidugi. Ma saan nüüd nuge visata. Võtta ära, jah. Yeah. Let's knife something. Tulevad jooksed. Jah, jah. Somebody's having a bad day. Keegi tegi siin on liiva lossi ja... Kuule, keegi karju peale siin. Ma ei mõtsin igast asja nüüd. Oma noa mõtsin. Kuule, näeme nüüd siin lifeguard. Muleme siin rannas. Sa on nagu niigi neegra, sul ei ole siin midagi teha. Wow, see läheb YouTube üles nii, jah. Siis mitte ka tagasi hoida. Ja mingi ropp hunnik neid siit. Jah, jah, võtta. Võtta noa välja ja... Läheb andmiseks. Kuule, mul on nuga, jah, mul on terve. Kuule, mul on 100 kõrne popinud. Need kõike. Oh, juba ära siit tube ei ole. Ei küll. Läheb andmiseks. Jaa, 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 teba jah. Okei, teeme üles. Nothing to it. Seal tulevad kas natukene mingi veel rohkem, et oleme mingi 4-5 kõiki. Need saab mööda jõusta ka, kui tahad, aga... Ei, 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 kill, killi mängi, killi. Need on ju. See on nüüd siin elan. Ei, saad teda, saab teda. Näh, jälle läheb puru. What is wrong with you? Slow motion, jee. Nüüd tuleb relvi võtta, siit tuleb see suur tünn. Aa, see tünn, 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 sellega saab nii lihtsalt. Ma, sa lihtsalt viska tünn, ma viskan selle kuridi noadal. Aga jookse, jookse ruttu minema. Oota, seda suurt ei ole. Ma jah, nüüd on kõikne, ma panin nukse täna kiinni. Kuule, siit sai mingi noa. Ma tapas. Ma läheb see noga puruks. Asja, sure ära! Nuga ei ole tapmiseks. Ei ole, jah, ma vaatan. Nuga võib visata, aga lihtsalt nagu jääb peksma. Nii, oota, nüüd vaatame relvad üle. Tõi, võtta see nüüd tünn sealt, oota, see munane. Ma lihtsalt viskan seda tünni, ongi kõik. Ja küll mina võtan tünni saabis. Arvas, selleks üks tuleb tema kõrvalt veel. No tapab ära, see üks on no probleem. Võtame enda ühe ära ja siis viskame tünni või... Oot, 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 see keitub avad, siis tuleb mingi video aeg ka, no ei... Okei, space. Skip. Skip, jookse siia tagasi. No ei. Kus on tünn on? Siin, tünn on tünn. Ta on nii aeglane, lihtsalt viska, viska kogu tünn. No mis ma viskan välja? Ta ei jõua viska. Kõrta viskan välja. Egel, rata kogu. Oi. Oi, peili. Oi, peili. Oot, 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 oot.
Just need them. What the? Siin on meil tünne. Wow, ole sa meheks. See on suur. Olen siin kõrge vastavast. Esimese tünniga saite 1 damage. Siin oli veel mingit tünne kõhest. Siin sellest viimust 2 tükki nüüd. Kuule, kuidas seda oskul on tööle? Ma ei näe mitte midagi. Tugev tee. Nii. What do we have here? Nii, mis see on uks? Nii, see on uks. Siin ei ole küll mitte midagi teha. Siis... Zombid põsinevad muutuvad. See ei ole kohe, et üks sama naine tuleb kogu aeg ühes samas koha pealt. Sama mees. Babyt siin või? Igaks juhuks ühe võra jäime. Pane ma jäime. Ütame ülevalt. Tegeme ära. Päike kakme. Anything useful? Oh, näe siin mingi fact. Fact. Või mingi facti. Sa said ka õnne? Jah. Me seerime asju. Me seerime ainult asju. Jah. Jah, ma näen nüüd siis õpsi. Kaks tüüü. Double kill! Triple! Ma ei jalaga. Mis see siin teeb? Üks kukkus. Oh, särk veel või? Ei särka. No nuga, no nuga. Rohkem vist ei ole. Kipse. Ei ole pai võtta. Kipse. Oot, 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 ma viskan teda. What the hell? Ta läks melon puruks, kuule. Ta läks melon puruks. Melon läks puruks. Päris nähti. Skip. Mis me nüüd teeme, lähen võtan bensumid või... Ah, jah. Beniini. See on veri hard, kui ta laskus. Ma võtsin tõtt selle noe. Ta andis mul noe. Sa said ka midagi. Võtan selle ka. Eesti põlgu relvi. Noh, lähme või? Lähme, jah. Võtame kohe kõik vestid ära, mis võtta saame. Jah, muidugi. Siis lihtsalt suvalt midagi tuleb ette, siis jälle teeme. Ma räägin sellega, sa räägid kõige teine. Võtsa radare, ma võtsin. Skarbarats. I'll do what I can. Excellent. Ma võtan selle bensiini kõesti. Nii. See tegelen tõu neklet. You can get one. Thank you. Siis see on. Ei midagi, juba on küpse. Why the hell did I stay? Võtan kõesti, võtan ennast kõesti. Kõik kõestid. Ah, thanks. Jah, võtta muidugi. Võibolla kogemata kopere. Üks kõest on veel kuskilt võtta. See sama tegelen. Good on you, mate. Now let me get to work. Oh, cash. What a bloody disaster. Nothing here at all, is there? We need you to locate an ambulance or one of the lifeguard vehicles. Mingi ambulance peame minema. Mingi lifeguard. I'll do what I can. Kaar. Mingi pakki. Oleme lihtsalt sinna bensiini jama kõigepealt. Ah. Esimese auto jubi. Jah, mõtan ise. Või ise võtad mulle üks tema. Jup. Sa coveri mind. Coverdan siin nii kaua, jah. Bensiini jama just sai auto. Seal oli ise see auto. Seal sai esimese auto. Siis... Mõtta, seda mõjada. Mine ei peris. Siitsi siin jalaga peksta. This is fucking nuts! Võtan. Võtta. Mis asja ta teeb nüüd? Ise liigub. Ma olen värgmes autot. Nii. Jalaga näkku! Kuule. Mingi asi. Kuule siin energy drinke ka. Pohja siin, kus sa siin. Kus sa oled? Jupp, vitsid siit. Ah, ei, võtnud. Võta. Või, võtan ise. Võtan juba. Jah, võibolla. Ma arvan, et üks võtab, saab teine ka nii. Jah, muidugi. Ja kui sa mine, ma olen võtan selle sööja. Kurve! Oh, see oli juba. Sure, sure ära! Sure, sure! Jääme sulle. Wow. Kõrge. Kuule, siin on mingi ambulance. Täpselt ei tea. Ah, wow.
Oot, kuule, siin on mingi kõsti siin. Sain. Mingi sidemed. Painkillers. Oso, pürsi. Kuskilt, ma ei tea, hüppavad peale lihtsalt. Ma ei tea. Tapad ära ja siis ikka mingi kurat. See on päris hea hoiab pähe ärkeline. Jah, see on väga. Kuule, me peame teisel pool minema. See on, see on hoopis mingi teine kõsti. Kus see gas station on? Gas station on tee peal ikka. Mitte kuskil võsas. No vaata, mis kõsti me võtsime järsku.